Dia 5 di mart próksimo, ku ta djabièrnè awor, ta e último dia ku por hasi uso di e Covid Special di Paga Bo But. Ku e e Covid Special aki, tur persona ku tin un but habrí por drenta den un areglo di pago ku un mínimo di 19 florin na man i nan por paga e resto den 24 luna. Nos ta hasi un yamada urgente na tur hende ku tin butnan habrí pa bin paga esaki mas pronto ku ta posibel òf pa drenta den un areglo di pago. Bo por paga ku maestro òf via Paga Fásil. Nos no ta tuma sèn kèsh. Evitá ku e situashon ta bira desagradabel. Paga bo butnan òf habrí òf drenta un areglo di pago. Nos ofisina di Paga Bo But ku ta situá na Waaigat ta habrí spesialmente pa e Covid Special aki djaweps for di shete ora i mei di meinta te ku diesun ora di mei te ku diesun ora i mei òf di un ora i mei di mèrdia te ku shete or di anochi, spesial pa e Covid Special aki i djabièrnè dia sinku di mart mes ta abri nònstòp for di mitar i ocho di meinta te ku kuater or di atardi.